Hih lai-ah kei in Melbourne a ka sanggamte, U Tuangte i zong in ah, beh le phungte i zong in ah, khua le tui, sia siamah, pawlpi mi, pawlpi pua, a kuamah peuh Melbourne khuapih tuipihte in ah nungdahpih uh, lungdam hong ko khin zo lo ding ka hih manin ah lungdam hong ko phapha hi ngei maw. In ah a mimal a kua bang lo kim zo lo ding ka hih manin a lo kim bangin hong na tuatsak mai un ci-in ah hong ngen nuam ing. Ka nu tawh kisai tam lo hong gen pak leng. 2017 in ah kei Guwahati ah, Guwahati lo, sorry, Assam ah Misingte kiangah mission pai in ah, tua teng panin ka ciah ciang ka nu na cina in ah hong thei lo, hong thei lo in ah, hong theih loh ciang lamdang sa in ah, tua pen zato in ah ka paipih leh khuang phawk lo in ah Imphal, Meiteite khuapi ah zato in ah puak in ah, tua tengah siavuante in ah kha nih ka kikep khit uh ciangin, na nu pen a sin sia lua mahmah in ah, a khuak zong sukha to ta ahih manin ah, Mangpau in hepatic encephalitis kici in ah a natna pen, amah hepatic encephalitis nei ta ahih manin ah, hih lai sisak ding maw, ahih kei leh inn ah sisak ding, teel in hong ci mawk uh. Ei kha nih khit ciang a dam ding kilamen, amau kha nih khit ciang ciah ding maw, hih lai sisak ding hong cih ciangin ah, tua bang ahih leh ci-in ah Pa Go Haute ahi zong, Ko Zente ahi zong in ah, Kawlgam panin ah ka nu hong delh to, ka nunnote tawh holim in ah, inn ah pua ni ei cih khensat in ah, inn ah ka puak uh pen Pasian in ah ka thungetna hong dawng in ah, Hezekiah kum a khan mah bangin ah a kum hong khansak in ah, siavuante in a si pah ding a gen hi napi kum 7 sinsen Pasian in ka nu hong damsak lai ahih manin ah Pasian tungah lungdam ka ko hi. Siavuante in bel a si ding a hong ciahsak uh hi in ah, ahi zong ka nu kum 7 hong dampih, tua kum mah in ah Pasian tawh kimuhna thak hong nei in ah, tua panin zingsang amau den in ah ka nupi in a gen mah bangin ah palik sungah khangkhia uh ahih man zingsang pen sikan in ah amah a tho baih. Tho baih man, nidang a pianthak ma zong a thawh baih pen a nawngkai hi in ah, hong pianthak ciang a thawh baih pen ko a ding thupha. Bang hang hiam cih leh tun Lamka ka pai in ah, siate le nupite in na nu thungetna mun ci in ah, biakinn ah ka nu thungetna mun bang na na om in ah, aman pulpit mai lo a ngen nuam lo. Zing nai 4 le lang ciang ka nu pulpit mai ah Halleluiah ci-in ah sagih vei diang dingin, tua zawh ciangin ah pulpit mai ah kia dingin ah thu ngen dingin a ciah ciangin ah, na tho ta uh hiam? Ken thu ngen khin ing ei, no a dingin ah na nung na ma uh Kha Siangtho daikai khin ing ei ci-in ah hong phong to zel dingin ah, phawk mahmah buang sam ning in, ka nu le ka pa vangsiatna tawh hong kikhen uh ciangin ah, kei le ka u Lian Bawi nu kiang om hi in ah, ka u a ute amah pa kiang om in ah, nu le pa kikhen khit ko nu tawh a om khiate lakah, ka u Lian Bawi nung nusia khin, nu nung nusia khin in ah, tuma kum 20 le cih lai hi in ah, tua ka gen pen kei bek a nungta lai khat suak ka hih manin ah, ka u pai khia teng lakah, a hoih lo lam ngaihsun leng pangpa bang kisa dek. Ahi zongin ah Pasian hih za ko tungah hoih a, a hehpihna tawh ka hun nunung nangawn uh Pasian hong nusia lo cih ka ngaihsut ciangin ah Pasian tung khasia thei lo maw. Tun no teng bangin zong Pasian ko tungah hong kibat khak zenzen man a hong it na hih man un ah, Pasian tungah lungdam lua hi ung cih zong gen phapha nuam ing. Tua pen ka nu kha 3 hal ta in ah check up kipai in ah zatui khel a kul le khel in tua bang ki-om pen 2017 pan kei Imphal ah kei sia sepna ah amah hong om suk zel in, Imphal pen India dingin ah zato ah university khat ahih manin ah, tua university ah zato siate siam ahih manin ah, amau siavuan bek hi loin siavuante professor ten ka nu hong kepsak ahih manin ah, tua cia kha 3 hal ah a zatui hong laihsak un ah, tua cia a hoih toto pen Meitei gal hong om ciang, Imphal ah check up pai thei nawn lo in ah, Lamka pan Delhi a zot kul. Tua ciangin ah ka u, tua lai ka u Mangpi, ka ute kiang amah om in ah, ahi zongin ah i nute bel na telsa uh maw, hih lai khawng omte zong cim kisa lua mai uh. In khuapi sungah om pen ka ute zong amau India kumpi bank a sem uh, kumpi ban a sem uh ahih manin ah, inn ngak man lo. In amah inn ngak, tua dan a a om ciang cim kisa lua in ah, a zatui ding teng tawh ciah to zel, ciah suk ciah to zel in ah. Tutung, Delhi a paisuk ma deuh in ah, na gim lua uh hiam? Themkhat minute 5 khawng gen lai pak ning maw? Nidang ka sumbuk uah, ko ka theihkhelh kei leh India lamah, Kawl sai ci ding maw? Kawl lam an sai khawng a bawl masa pen zong hi kha ngel nung in ah hotel khawng. Tua ahih manin ah sumbawl khempeuh in ung tung. Tua leh ka nu mawtaw pen, checking lot galkapte kiangah man bang ngian nei ai tam thei kiangah ka nu mawtaw pen lot ai cianga Pasian nasem khempeuh zong kipua in kizing tun hi mai. In ah, tua kong genna pen, ko ka saiwat lai zom hotel ah, ka nu tutna panga pen Malaysia i Twin Tower tua Malaysia ah, inn that a sang nih a kikhung to tua a lai a kah lei om pen, lei tawh kizom pen. Tua pen ka nun hoih sa lua ahih manin ah, a manager booth a koih in ah, KLCC cih pen maw. Tua pen, bangmah i hih het loh hang, i mawhna hong kikan ding hi leh zong, leitung bei dong a kisut zo lo ding mawhna nei nu tate i hih zenzen hangin ah, Pasian hehpihna in hong ban ahih manin, nu aw Topa tung lungdam ko ding hi hang ci a. A man bek a en nawn lo in ah, i mittang tawh mu ding ci in ah, nung November kha in Malaysia ka zin ding uh ciang, ka nu le ka zawlpa Tangsem Delhi pan hong leng ding in ah, tua pan a Malaysia kituah ding a man zong a tu masa pen ka u, ka u Mangpi in ah, kum 40 naih kuam in zi nei pan ahih manin ah, ken nei masa zaw suak in ah, kei ta zong tu masa zaw, hong suak in. A tu masa tawh Malaysia kimu ding in ci a lawp lua pen. A ko zong tua ding mah a KLCC mai lian ah, inn that sangpi ah Pathian pau a kihon nak le KLCC direct a kimu ding a tua, Bukit Bintang sungah maw, tua sungah inn sap pah in ah ka nun a man tawh in aw law mittang a muh ding in ah Pasian in thupha hong pia ta hi ei, nu ei, meigong tagahte Pasian hong it hi. E, a gina lote zong Pasian puahtak hong sa hi ka cihna un ah, tua ci kimu ding ka cih uh pen. Malaysia zuan a hong len ding uh ciang, siavuante'n muan lo in ah, a check uh leh a BP sang sa in ah, na leng phal lo uh, ka zawlpa bek hong leng. Tua ciangin ah, ka u Mangpi in ah, ka nu a etsak leh, a natna na hoih het lo ahih manin ah ICU ah hong koihsak un ah. Tua ICU ah hong koihsak uh ciang khuaphawk lo. Kal nih khit ciang hong khuaphawk in ah, hong dam zaw. Tua ciang ICU pan hong pusuaksak un ah, inn lamah lungdam bawl zang dingin hong paikhiasak uh. Tua pen 24 nitak in ah, nidang lunglen cih khawng a nei mel lo ahi a ka nu pen. A thahat mahmah in ah. A zong 24 ni hong kawl in ah, zut tawh zong kino kei un, kei hong hopih ciangin ah, hong kap kei in ah, hong nak ngaih si nge aw, ka tatum pen. Malaysia Zomi Cialpi na pai ciang, hong bang hamtang in aw, hong ngai lua ing ci a hong kah kei in ah. Ken zong bang thu hi mawk ding ahi a cin. A ing i nute hong kah ciang ei zong i kipasalsak hang i nehno suak dek ahi ciang a. Nu kei buai ing ei cin a. Kimbawi tawh kihosak in vai nei kineih pong mawk in a. I nute khawng kap ngawngawng i muh ciang nuam khin lo maw. Tua ahih manin ah, ahi zong tua pen a zing ciang ka nu na buai kik leuleu in ICU puak kul na na hi. In amah pen lungleng lua, u le nau teng a na hopih kawikawi na na hi in ah. 25 ni in ah, December 25 ni in ah ICU lut kik. Tua teng pan a lut pen a sin khek ding zong siavuante nong phal lo. Aman zunkhum zong na na nei. In ah, a kal zong na buai khin ahih manin ah, a sin khek ding zong siavuante nong phal lo, khiat nam lo hi ci in ah. Tua bek hi lo in ah, 28 ni tak ciangin ah, Noah pen a dam zo nawn ding hi tuan lo ahih man, ICU zong awng kei, dam lo dangte awn ni, no na kihemkhia un ci mawk e. Tua cih ciang, ka upipa un ah, ka u Mang in ah, i nu hun tawp hi ta ei. Ka u bel, ko bel pasal vive ka hih ciang uh a, a kamsiam lua zong om lo. I nu tawh hun tawp na zat ding kilawm ahih ciang, nung ciah ding le tu nung ciah hong ci suk giap in. E hei, tua thu nop kei si e, ci-in. 29 ni a ka zak uh 30 zing nai 5 ciang ken airport zuan ta maw. A zan a zan a ticket book in, ni khat zong kihal lo zuan. Tua pen ka theih thak leh ka nu pen oxygen a piakna lakhia lian leu a si ding ahih cianga, siavuanten lah ICU admit nuam nawn lo ahih cianga, ei mi siamah teng na na kiho unah ka pa neute, zite, ka pa nuai a pen zite, nurse sem khawng om ahih ciang na kiho un, na kiho ngeingai un. Tua dan a kiho kawikawi ciang Vung Ngaih Kim kici, Lamkate, sanggam paite aw kaih zang, ka pa nidang ka pa sang naupang khat 86 kum inah. Tua in, madam nu ahih leh, ka siapa, ka teacher pa zi ahih leh, Sia Khual ngakna kawm inah, a tapa pa a sermon zong ngaingai kai ciang, amah i ngakna kawm unah, ka nu a sinna pen ko lungtang natna neite kiangah ong lumto hen o ci, amah pen ICU ah lungtang natna a za lian pen na nei hi ei cianga, kei ong ngakna uh a, tua ei minu thusiamna tawh ka nu pen lungtang natnate ICU ah na na koihto uh. Tua pen kei ong ngak liuliau uh hinah, kei tun cianga a bei dinga lamen uh ahih maninah, ei mite zong a kong a na dim mai maw, zato kong a na dimin. Siavuanten bang, ei minu pen a gol pen, a za lian pen ahih cianga, ong tai ngam lo unah, dai un ci a lai ang gelh tho. Ei mite bol mun khat peuhpeuh om khawm leng, nat veh zong a ku liahliah theite hi cianga maw. Ina, amau tua cia ong gelhsak liang un lang tai ngam lo unah. Tua pen ka lut phei cianginah, ka nu na nak leklek takpi mah inah, na et hamsa mahmah ta inah. Ahi zonga tua ni ang nusia ding ka sak uh pen ong nusia lo inah. Ni khat ka kikep khit uh ciang ong tei seisai ahi veleh. Ong tei seisai in, ong muh cianga, naupang a nu le pate inn tung mah bang, a khut khawng ong ling, a kha khawng ong ling in ong kap kei inah, a aw suak lo inah, a kamphun in ong kawi in ong ci maw. Nu kei hi ngei nong thei hia ka ci leh a lu hi ci inah, ong kawi in ci inah, ko ka nu ta vua kikawi in, kei zong kidek zo lo, kap inah. Tua zawh cianginah, Pasian thupha ong pia in, tua dana ni nih sung ka nu tawh kithuza thei, kiho thei mawk kai ve vua. In a Lai Siangtho deihna munte zong a bil kianga ken simsak dena a mana om mah banginah, Tedim labu a deihte zong a bil kianga saksak inah. Tua ci ding maw i ci ciang a deih le i ci thei, phasak le hi ci thei inah. Tua le min ong itsak inah, pawlpi mite, Delhi lama pawlpi mite zong a kuamah peuh, a zun a eksiak ding mat le zatang kikhel. Lamka pana ka u, ka nu kem ding ang pai ka u zente khawng bangin zong, le ka monute khawng bang uh zong om hi napi a, mat le zata a thakhek ding mi ong kuan mai maw. Inah min it ci taka ong itsak inah. Tua pen, a ni tawp ni cianginah January ni 2 ni, ni 3 ni inah, siavuan round ong pai ciang, na khe hi danin ong sawn oh cin, a sawn leh. Na sawn zo mawk vele khat vei ing hih kik oh cin, a sawn kik le hat mahmah ta ce. Direct a na gawl, na tuap a huih a kikap suk pen, na nak panin hih ta ni ei. Nang hoih mahmah ta ce ci inah. Tua ong laih uh kikala ka nu ong buai in. Damdama a thang ke tektek ong ke tektek inah. A tomin gen leng, ganhing nak ang nak leklek cianginah, ken zong hamsa sa inah, nu, na pai mai zongin khasia nawn kei ning, gimung sa luai ngung mu zo keng. Nang zong la ka tungah khasiatna nei kei te maw, ci inah, thu ngen ning aw nu, ci inah, a khut len inah, Pasian kiangah, na lak ding veve leh, khuan ka ngah sungin ong laksak mai in. Hi kei le ka ute pangpa kisa lo ding hi ci inah. Thu ka nget zawh nai lang khit ciang khawng a heartbeat le a BP ong bei inah, CPR ong hihsak uh ciang minute 4 khawng kah kikin tua zawh ong bei suk inah. Laitat cih zong om lo. Dana, naknakin nak nawn lo inah bei suak hi ziau. I mu suak ziau maw. Inah, ka nu a pen, tua dan ong nutsiat zia, tua dan hi inah, tua teng pan ko, ei meigong takah kuan zong ong it ding ahi a ka cih laitak vua. CBA ka pawlpite un bang, ei biakinn neu ding ahi ciang ci-in a gen uh ciang Delhi a EBC Dwarka te in amau biakinn golpi a, zan inah biakinn dim inah, ka nu postmortem bawl a morgue a om sung inah vanleng puak theih nadingin ong tutpih unah, tua teng pan, EBC CBA te le ZCF te inah, Sia Thawng Khan Lian in thungetna tawh ong khakhia inah, vanleng tungah ka u tawh, ka u zen tawh, ka u Mangpi tawh pai inah, tua banga, Aizawl ka tun uh ciang zong ka zawlpa le Cinbawi le ka pu Singlian bek uh na om ding ka sak uh le Salvation Army ten zong hong na dawn inah, a chaplain pa un thu ngetsak puan hong khuh unah, hia Pa Paute lamte, Nu Ningte lamteng, Sangte a sanggamteng na na dim inah, tua le airport a galkap ka lawm, galkap semte zong inah amau na na om ngeingai unah, mi tampi mah inah ka nu puan hong khuhsak inah, tua bang etlawm tak inah mawtaw nih tawh hong paikhiasak unah, ka mawtaw hawlte uh pen Lamka zuan ngei lo uh ahih maninah, nidang hi le bel Delhi pan Lamka pen nai 5 bek hi inah, tun Meiteite tawh i buai cianginah Imphal airport kizang thei lo ciang Aizawl i top kul maw. Tua Aizawl pan ka paisuk uh ciang ka mawtaw hawlte uh Lamka pai ngei lo ahih cianga nih vei tak lam hong khelhpih uh, Champhai lamah hong paipih uh inah, ei, ci inah paikhial hang ei ci-in hong kilehpih kik un. Lamka lam zuan inah, Manipur ka lut phei uh ciang, Zogam ka lut phei uh ciang Songtal ah hong na kidawn inah, etlawm tak inah puan khong hong khuhsak unah, naupangte le Zomi nupite nah hong dawn inah, tua teng pan Songtal pan inah Suangdawh ka tun toh uh cianginah pawlpi ten hong na dawn leuleu inah, tua teng pan inah Singngat ka tun toh uh ciang hausate le siate in hong na dawn leuleu, Zezaw ka tun uh ciang Lamka lam hong dawn ding angkuante tawh kituak inah, khua tuamtuam hong kidawn kawikawi inah mawtaw 30 val kizui damdam mai maw. Inah U Lian, U Lal Si mah hong bangsak uh e, ko meigong tagah leltak. In Lamka ka tun uh ciang ka inn lut tohna uh lampi teng mawtaw lut phal lo inah na na kham unah, ka tun toh uh ciang ko inn pan inn ngana dong mi na na dim inah, ka nu nainganzi ah a lawm Mung Khaw Gin inah, Bu Mung Khaw Gin inah zampi na na sat ngekngek e. Inah ka cimul khong tho gawp inah, tua teng bang hang hong gen daudau ka hiam cih leh, tu ni le bangzah kum ai tam cian nawn keng, ka pianthak ma unah ka nu ta unah, khatvei ka nu a sinna inah zato inah hong cina in, tua lai kei la number 4 kikapkap lai, ka nu la zu dawndawn lai inah, ka nu ta uh a zato hong tun ciang kikem. Tua bangin simawk le ung, pangpal aw ding ka hih ciang uh a, zan zingsang mi thawh ma biakinn pai-in, mi thawh khit nungin pai leng guta hong sa ding uh ahih cianga, biakinn sungah van gu ding hong sa ding uh ahih ciang ei kham theih hih pen, mi thawh ma pai inah, Pasian aw, hih bangin si le ung, ka mai uh zum lua ding hi. Na om hiam zong hong thei keng, nung zak thei leh thupi takin ka kivui theih ding ciangun hong sisak in vua ci lai zang ka hi ve. Tua pen ka nu hih za thupi a, mawtaw 30 val khuacih ah hong kimuak a, puan hong kikhuh a, ko kah zong kul lo liang a min hong kah khum kei ka muh uh ciang, zampi khong, midang hausate, ukpite khong a sih ciang bek a kisatte khong kisat kei ka muh ciangin ah, Pasian hih za hoih lawmlawm ka ci a, ka pianthak ma thunget nangawn hong dawng Pasian ka ci a. Tua bangin ah ka nu Lamka ka tun uh ciang ni thum hi khin ta ahih manin ah zan hahpih thei nawn lo in ah, inn ah tom nai 4 sung khawng koih in, amah inn sung mah, tua teng panin ah a hantangsak maw. In ah pawlpite in etlawm takin ah han ah hong vuisak in ah, tua lam ah ka lung uh dam mahmah, ka khasiatna uh bel a tu masa, Jude Kam Lian Hatzaw, a mu man lo suak, mu nuam lo mahmah. Ken zong mu le ut lo mahmah. Ahi zongin ah, a mu man lo suak in ah, tua bel na mahmah ahi zongin ah, Pasian in ei a ding a sia gel ngei lo ahih man, Pasian in a hoih pen nung heisak veve in cin. Tua le nidang, khamtheih ka ngawl cil in ah, Lamka ciah nuam lo, ciah leng sukik ding cih kithei ka hih man, training center khat ah hong om lai ning, sum nung vaihawmsak thei leh ka cih leh, tua laitak a sipawi senpi lo hi napi in ah, a suai hi. Ci mai leng Kawlgam suakten bel suai hi, suai tau mah paktai veu cin mate. Ka nu bang zong pen zung buai sia dim to mai. Tau tawh sum si thei hi cih mawk ahih ciang a, ang suai si thei lo hi ci ahih ciang a, dim mai. A suai hi it mahmah pen kei khamtheih ka ngawl nading a hong zuaksak hi zen in. Tua pen nung Malaysia ka pai vua. Aman a gik a zang cih khawng nei sese ahih ciang a, amah mah teelsak kheukheu ding ka cih pen, a guan man lo suak ka hih manin ah, tua bel na a sa mahmah maw. Ahi zongin ah, Pasian na hoih pen gel hi cih mah tawh kihehnem ung ei. In nung kuamah takin nung thungetsak uh, lungdam mahmah. Nu ei, bang na deih a, na kisap om hiam? I cih theih ding ciang ta ciang khong hong nutsiat uh bel nuam het kei. Inah tua i cih theih lai pen a hampha lua hi hang cih hong gen nuam pak ing inah, ka nu tawh kisai ka zawhna ding inah ka pu Do Khup inah a gelh hong sim ningin, tua zawh kei gelh hong sim ningin hong zo ning maw. Ka hun nunung uh i mawk ahih ciang nong maisak ding uh hong thum nuam ing ei. Zo ngeina minsialna tom khat, Sia Do Khup. Na khasia kei o, nang a tawldam ta hi cei a ni. Na khasia kei o, nang a tawldam ta hi cei. A ni nuam aw, nuntakna a niam a sang a sinkim nu hi cia. Ulian uneu, seiniam seisang tawh lawmta bang a kikhawl thei nu hi cia. Pasian nasemten zong hong noptuampih mahmah nu hi cia. Na huh na panpih Pasian nasem tam mahmah ei. Nang na sih hangin na sepsa teng si lo ding hi ei maw. Numei khat na hih hangin pasal ngal liamte tawh tan bang a kikim zo nu hi cia. Kawlgam a piang na hih mah bangin India gam a Kawlgam mi dong tuak teng, thongkia teng a huh den nu hi cia. Kawlgam mi India a si teng a luang pha ma Kawlgam a tunsuk nu hi cia. I minam zong en khial kei teh, u le nau zong en khial ngei kei teh. Lungnuam takin na pai o maw, a ni nuam. Pen Pu Do Khup gelh hi. Inah, ko ka pianthak ma uh biakna ka hat loh uh hang, sia khempeuh ka zin uh hi. Tua hanga kei Kawlgam ka pai ciang EBC a zong kita, AG a zong kita, SDA a zong kita, AG sung a zong kita, bang hang hiam cih leh a siapi teng uh ka zin uh hi mawk ahih cianga. Inah nun nana kem kawikawi maw, in thongkia teng zong ka inn thung thu sa i an uah. Ka innkuan sa i an uah. Ko unau mi 30 val kai ve ua. Delhi a tun theih nading ua ka nun matpong a bawlsak maw. Inah. Tua le thongkia ka nun a tatkhiat pen 320 val hi, Kawlgam sum bawl leng zinte cih khat a hun nunungah hong gen nuam ing. Ken bel kei hat sungin 14 bek tan khia man ing inah, Imphal ka om sungin koi a om mang tau hiam zong a thei lo hi lai ka hi ve. Thonginn sungah va pai in mau pau khat zong thei kiuhkeuh lo ahih cianga a tangthu ding khong uh va phuah kei kul maw. Inah a nawngkai bel na tai kei un maw i cih leh bau thonginn pan hong pusuah leh thu na mang un a, a zing cia police teng pai cia om lo cih kei kul mang maw. Inah tua zong bel a om. Ahi zong ka nu khat vei zong a phun za lo kai ve. Kei ka phun hang. Mi 300 val thong pan. Kei gelh hong sim ning. Ka airport pan kong lengkhia ding ciang ka lung leng lua ahih man ka gelh hi. Nu ei, U Lian ei, ka u kei tunga hong nusia khin pen. Ken India na nusia ta ning maw. Na han uh a etlawmsak ding, paak hong koih gige man lo ding ka hih manin, ka lungtang sungah na nuih mai uh a teh a vul ngei lo singkung bangin na vulsak kei ding maw. No gel om lo na hih manun, leitung vai-ah ka it ka khual ding tawm mahmah ta hi. Kha thu a bel gamlak ding tampi om lai hi. Ka neih sunsun zut le a nu it cihtak na it ning maw. Vantungah i kimuh kik ciang a thuapin nuamna tawh kidim ni maw. Note hong ngilh mawh ding Reverend Kham Khual Hatzaw. In, ka lungdam koh tawp nadingin ah ka u online ah na et le ka u Mangpi kiang ka ko nuam a. Nu le pa kikhen zawh kum khat bek nu kem man ahih man amah zong a khitui nul mang maw in ah a zi tawh amau bank a sem uh ahih manin ah kitransfer kumpi in suan kawikawi thei ahih manin, ken Delhi ah i nu koih khia mai ni ka cih leh aman nang la Australia citizenship la ta ding, ko la kumpi nasem ka hih manun hong kisuan kawikawi ding, i nu bek lungleng lua ding hi, Lamka i pa kiang, i sanggampa kiang vui ni ci-in ah ka u in Lamka dong hong puak tunpih ahih man, ka ute tungah zong lungdam a ko. Hih lai-ah hong pai khempeuh kia dingin ah ka nu le ka pa bang ka neih papaute zong lungdam ci-in ah a kuamah tek tungah nong it nong ngai uh, ko thilthial, mimawhte lakah mawhpha belte, ka mawhna hong sim leu cin tawntung dongah na sim thei ding uh om hi napi, hong it veve a hong dahpih ding hong paite Topa in hong mangngilh ngei kei ta hen. Lungdam ei.